Bonzour a lapres prezan. Bonzour tou bann dimoun ki pe ekout nou atraver le rezo sosio, a Moris kom ayer. Azordi, nou ti a kontan swet enn bonn zourne a lazenes, kar se lazourne internasional de lazenes. E o nivo di LPM, nou ena boukou nou bann zenn ki an refleksion sur le sistem elektoral e otre. E nou, o nivo di parti, se bann madam ki pe fer anim sa konferans de pres la, parski pou nou, an se zour de lazenes, nou zenes li an soufrans, nou zenes menase, nou zenes pe kit pei, parski sanblere ki nepli ena espwar, e nou, antan ke fam, pilie de lafami, nou santi nou konserne, e nou konferans de pres pou sirtou sur le vole de ladrog e kouma ladrog pe fini nou pei. Donk, pou koumanse, mo pou pas laparol o Dokter Nina Ramdhany, ki pou fer enn eta de lie e osi sir ki li pe rekomande e osi o nivo di LPM e di RM, parski nou ena osi bann kamarad RM ki pe anim sa pwin de pres la avek nou, e pli partikilierman le Dokter Sita Jinia Saminaden e Angélique Ravina pou le RM. Donk, se enn konferans konzwin LPM RM. Nina Ramdhany. Mersi, Daniel. Kom Daniel inn prezante, azordi, nou ena leplezir, efektivman, enn konferans de pres par bann madam, e pou montre ki nou ena nou prezans dan LPM e RM, ki tre, tre inportan, ena enn valer sir. Alor, salutations à tous et aussi à la diaspora. Yer swar, mo pe get enn TikTok. Montre dan sa TikTok la enn garson dan enn laboutik, li'nn tonbe, li san konesans, li pena okenn lavi ar li. Li pe bave, li pa bien. E sa kalite zimaz la pe tourne dan tou lil Moris. E li pa zis dan bann laboutik, li dan bann tou kwin sime. Se bien, bien grav, se katastrofik seki pe arive dan Moris. Antouka, mwa, personelman, mo'nn gagn bann kosmar. E le problem, se pa non selman se bann drog simik, me osi leroinn. Kouma zot kone, nou bien, bien for dan Moris, non selman dan leroinn, me osi dan bann maladi kom diabet. Dan dernie bidze, ki gouvernman inn trouve pou fer? Li'nn trouve ki li bizin donn 20 000 roupi san kondision. Mo met sa bien, san kondision, a bann zenn ki pe gagn 18 an. LPM e nou bann alie, nou panse ki li ti pou mie ki met bann kondision, donn bann bonb, donn bann vouchers pou ki sa bann zenn la, zot swa met li lor enn kont an atandan ki zot kapav fer enn formasion, swa enn permi de kondwir, oubien pou zot al liniversite, oubien pou zot aste bann liv, omwin li ti pou itil. Mo'nn lir dan zournal, ena boukou bann zenn, zot pe dir, be, zot pou aste bann linz de mark, zot pou al restoran, zot pou fer lafet. E malerezman, mo sir ki ena boukou ladan pou al dan ladrog. Donk, seki ve dir ki sa gouvernman la pe finans, otreman di, ladrog. MSM soutire, zot ankouraz bann droge. Bann zenes la kouma bann zonbi. Zot bann servo finn griye, irekiperab. Kouma nou kapav, nou, fer pou ki nou revinn an aryer? Sak fami, kouma zot kone, ena enn soufrans. Mo pe dres zot le kontex. Lafami, non selman bann papa, mama, granmer, granper, ser, frer, tousala dan soufrans. Le pli gro problem ki nou pe ena, se vreman ladrog. E sa, mo kapav dir zot, parski kan nou al lor terin, Daniel e tou le mond isi, zot rann zot kont ki lor terin nou trouv sa. Me osi, mwa, mo'nn gagn bann feedback avek bann asosiasion fam, kom Fam a pe zwenn. Zot al fer bann survey dan tout lil Moris. E se le pli gro problem pou tout bann fami dan Moris. Bann dimoun, zot malad, zot non selman malad, me selman zot an fayit. Nepli ena kas, nepli ena kas pou aste manze. Le pli grav ladan, se ki osi sa ramenn ver bann vol, bann krim. Zot bien kone ki ena bann tandans avek bann zenn, demann kas, kas pansion. Kas pansion pe done pou ki bann vie dimoun zot kapav manz bien, zot kapav gagn tou sa ki zot pa'nn gagne kan zot ti zenn. Me selman sa kas pansion la souvan pe al dan ladrog, parski bann granparan zot ena leker lor lame e zot donn sa bann larzan la. Kone bann Morisien, nou pa kouyon nou, nou poz bann kestion. Ena boukou kestion ki mo pou poze la e ki zot, mo sir zot ena bann repons. Kisannla pe tro protez bann trafikan ladrog? Zot tou kone ki Franklin e Nono, zot inn kondane La Réunion. Me ki pe atann pou met zot dan avion pou zot al servi zot santans laba? Zot, efektivman, nou konpran ki enn ladan pe al La Réunion. Me kifer pa lot la la osi? E kifer pe fer lanket lor blansiman larzan? Dabor bizin kone kot larzan la sorti avan blansi li. Donk, nou bizin trouve kot sa larzan la sorti. Kouma mo dir, dimoun pa kouyon, nou kontigne poz bann lezot kestion. Kot lanket lor bann bonbonn? Kot lanket lor traktopel ki ti ranpli avek ladrog? Zero, zero kalbas. Lor Wakashio, nou tande osi, e ki ena bann dimoun pros de MSM ki ti lor bato. Tousala, tou dimoun kone, nou poze bann kestion, me selman, evidaman, personn pa rann repons. Sirtou pa nou Premie Minis ki vinn dir kot mo'nn fote. Tou dimoun kone kot li'nn fote. Asterla, nou bizin kone osi ki pena boukou baron ladrog ki'nn arete. E sa laspe la, Sita pou koz lor la inpe pli longman. Eski Pravind Jugnauth sorti dan so somey? Eski li ti gagn pike par mout tsetse? Kouma sibitman, sa enn semenn la, li pe fer de aktivite? Li'nn al dan lesid, li pe fer enn atelie avek bann zenn. Lao, lao sa, li asize, li dir nou tou ini kont ladrog. Me sa pa sifi. Ler li al get bann zournalis, zot bann zournalis, zot sey fer zot travay. Me pou zot fer zot travay, zot bizin gagn akse a linformasion. E nou, LPM, nou dosie lor Freedom of Information inn fini pare depi lane dernier. Osito nou rant dan gouvernman, nou pe met sa an rout. Pena dili-dali, nou pe fer li. E se lerla, zot bann zournalis, zot pou kapav gagn tou bann ransegnman, zot kapav poz tou bann ransegnman, zot kapav poz bann kestion ki bizin. Nou pou osi, enn lot kestion, kisannla ki responsab? Le Premie Minis limem prezidan sa komision ladrog la. Asterla li leve, asterla li pe rod fer kiksoz. Sitiasion katastrofik dan Moris. Dayer, li pa selman dan Moris, nou kapav dir, le 26 juin, se la journée internationale accordée par les Nations Unies pour l'abus contre la drogue et trafik ladrog. Donk, se enn zafer ki internasional, me nou, nou enn peti pei, nou konn li ankor plis. Nou bann retonbe ankor pir. Nou, dan lopozision, se nou devwar, se nou dharma. Nou bizin lager kont sa. Si zot, zot pa fer li, nou, nou bizin fer li. E zot, zot pe kont lor bann ONG pou fer sa. Nou, nou pou fer li noumem. Nou pou al kont tou sa bann trafikan ladrog la. Pa bann tipti droger. E sa, mo pou vinn lor la, parski nou, nou bann propozision, nou pou pas lor bann propozision mintnan. Nou ena de vole, de aspe ki nou ti a kontan fer. Ena le kote prevantif, ena le kote kiratif. Setadir ki nou vole prevantif, nou bizin ena enn nimero ver. ki gratwi pou tou telefonn, ke se swa fix ou mobil. Nou bizin enn priz an sarz dan bann sant de reabilitasion. Gouvernman aktiel lamantab lor la. Nou bizin sanz bann lalwa dan le Dangerous Drug Act. Nou bizin pli sever. Me selman, severite al avek anpati. Sa bann dimoun la, bann malad. Zot bien kone, ena bann profeser depi La Réunion, Dokter Mété, ki ti vini, ki ti met an plas, ki'nn koz ar zot, ki'nn dir li dakor pou vini pou fer sa travay la. Setadir form bann personel medikal, bann adiktolog, bann staff ki travay. E li pa, staff, se pa selman bann infirmie, bann nurse, se tou bann carers ki pou dan sa bann sant reabilitasion la. Nou bizin ena bann gran, gran sant internasional, avek bann norm internasional. Nou pa bizin krab lor la, nou bizin peye, nou bizin fer li arive pou ki nou kapav sorti nou bann zenes lor la. Nou bizin ena bann infrastriktir dign de se nom. Ena bann sant de reabilitasion prive, me li kout tre, tre ser. E nou, nou anvi ki li vinn piblik, ki bann dimoun pa peye pou rant ladan, ki bann zanfan, e evidaman, li inportan ki sa bann dimoun la, zot anvi sorti dan sa ladrog la. Sinon, li pa pou marse. Me sa, nou kapav fer bann kozri, bann psikolozi avek zot, kapav ramenn zot pou explik zot kifer zot bizin trete. Nou pa bizin stigmatiz sa bann dimoun la. Zot kone, kan bann dimoun al, sa bann droge la, avek kelke gram de hasis oubien de kanabis oubien de eroin, zot al lakour. Zot ena bann sarz provizwar lor zot. Mwa, mo'nn trouve de vizu, zot ale vini depi sa lakour la, amenn zot lafer ranvwaye, zot retourn dan prizon. E ki arive kan zot retourn dan prizon? Zot an kontak avek sa bann lezot trafikan la. Zot kapav, si zot ti sinpleman bann konsomater, zot kapav vinn trafikan. Parski lerla zot lizie pou ouver, parski kan ou enn trafikan, ou enn jockey, ou gagn boukou kas. E se sa ki lamantab, ki dezolan dan nou sistem. Bizin osi, kan sa bann malad la inn reabilite, kan zot sorti, bizin fer bann formasion pou zot. Bizin montre zot ki zot kapav rant dan le milieu du travail. Me, ena enn gro me ladan. Parski kan zot kondane, lor zot sertifika moralite, inn marke ki zot pas dan lazistis e ki zot kondane. E sa, mo panse ki pou sertenn ka, kom lareabilitasion, zot bizin anlev li de bann sertifika de moralite. Alor, nou bien kone ki si pena ladrog, pa pou ena konsomater e vis versa. Si pena konsomater, pa pou ena ladrog. Se lofr e lademand. Nou bizin fer enn kontrol pli sere, e sa nou vinn lor bann prevansion. Bizin pli kontrol sere lor lamer, lor laeropor, avek bann lapolis, bann dwanie ki forme osi ladan, avek plis, par exanp, bann lisien renifler. Nou bizin ena plis osi kolaborasion rezional. Rezional, setadir avek le COI, par exanp. Nou bizin ena bann kolaborasion osi a linternasional. Nou bizin aret sa mafia la. Lamafia deor pe vinn isi e isi nou enn plak tournan. Nou bizin ena plis program de sansibilizasion dan bann lekol, dan bann kolez, dan bann liniversite. Li bizin bann swivi individialize. Zot tou kone ki 60% bann zenn, zot al dan ladrog pou sey enn premie fwa, par peer pressure, pou fer kamarad kontan. Me sa osi, nou bizin travay lor la. E enn zafer ki inportan, mwa, mo panse, bizin ena enn infirmie dan sak lekol, dan sak kolez. Parski sa dimoun la, se li ki bizin la pou koordone, pou ekoute e apre diriz sa bann zanfan la. Lazistis, mo panse, sa osi inportan, bizin koz lor depenalizasion. Portugal inn fer li depi 2001, ena pa mal sikse, setadir ki si zot pri par bann peti kantite de drog, zot bann konsomater, me selman li touzour ilegal laba e li bizin reste ilegal selon lakantite. E pou konklir, anou al get an plas, mo touzour koz sa, me li inportan. Ki'nn arive dan Island? Island ti enn pei kot 95 % bann zenn ti pe bwar lalkol, bann drog ilisit. Lisit, pardon, parski lalkol li lisit, savedir li legal. Eben, zot met an plas enn program drastik, parski bizin drastik kan ena bann problem koumsa. Setadir ki zot met enn kouvrefe aswar. Zot met bann zanfan la dan enn lanbians sportif, artistik apre lekol. Bann paran bizin res lakaz, bizin manz avek zot bann zanfan. Zot bizin la, parski sa travay la bizin fer avek bann paran. Si bann paran konpran, zot kapav ed boukou bann zanfan. Paran bizin enn seviy ouvriyer dan sa batay ki nou pe amene la. Nou kone ki ena senk dimoun, ena apepre 150 000 droge dan Moris. Ena senk dimoun ki reabilite lor 100. E sa bann statistik la, li grav, li siblimman grav, malerezman. E pou konklir, bizin ena enn volonte politik. Se lapolitik ki pou amenn sa. Ni Navin, ni Pravin pa'nn amenn okenn ankourazman politik pou fer sa. Petet Pravin li pe realize mintnan, me li inpe tar, me bizin koumans li. Nou, LPM, avek nou bann alie, nou pou ariv avek enn program drastik pou nou kapav fer zero tolerans lor ladrog e lakoripsion. Mersi boukou, Daniel. Mersi. Mersi, Nina. Mo pou mintnan pas laparol a Angélique Ravina, ki enn travayer sosial, li lor terin, li prezan osi a Rodrig, e li pou koz lor linpak ki ladrog ena e so bann mefe sur lafami. Angélique. Bonzour tou radio, tou bann dimoun ki pe ekout nou program. Mo pe koz lor ladrog, problem dan lafami. Problem dan lafami. Dan Moris, boukou fami brize avek ladrog. Soufrans dan bann fwaye. Mama, papa nepli respekte, pa kone kot mama, kot papa, kot zanfan. Zanfan mem, kan li pe vini avek ladrog dan so lakaz, so gran dimoun mem bizin kit lakaz ale, parski li nepli ena plas pou bann gran dimoun. Bann gran dimoun mem, zanfan pena respe pou gran dimoun. E sirtou bann zenn. Bann zenn, li nepli anvi travay. Avan ki zot al travay gramatin, fode zot gagn ladrog pou zot al travay. San ki zot gagn ladrog, zot pa le travay. Kan zot fini travay lapremidi osi, ou bizin redonn zot ladrog. Savedir pei la linn fini, bann zenes inn fini, inn pa anvi travay, zis konsom ladrog. Nou bizin trouv enn solision pou ki nou amenn sa pei la dan enn fason ki sa bann zenes la kapav sorti dan sa ladrog la. Lontan nou ti dir ki zis Roche-Bois ki ena ladrog, aster antie Moris ena ladrog. Lontan kan nou ti pe gete, nou ti trouve, nou dir dan sa landrwa la ki pa bon, aster antie Moris, partou, zanfan inn anpire dan ladrog, zanfan inn nepli anvi al lekol, dimoun nepli anvi al travay, parski zot pli anvi al fer zoke pou gagn kas, zot nepli anvi fer kiksoz pou fatige, zot pe rod toultan bann zafer fasil. Be nou, dan nouvo LPM, RM, nou, nou pe anvi ki sa sistem la sanze, ki nou bann zanfan kapav viv bien e nou bann paran osi kapav viv bien. E sirtou, kouma Rodrig, Rodrig zame ti ena ladrog. Rodrig ti enn ti pei trankil, ki azordi zour Rodrig osi ena ladrog. Ler gete Rodrig ena ladrog plis ki Moris. Bann zanfan Rodrig, tipti zanfan inn konn ladrog. Mwa, sa grander ki mo ete, kan mo'nn sorti Rodrig, mo pa'nn kone mem ki savedir ladrog. Mo pa'nn trouve mem kouma sa ete. Me zordi zour, tou zanfan pe koumans tom dan ladrog, tipti zanfan depi mem ena 10 an, 11 an, pa pe le al lekol, sirtou zanfan Rodrig. Mwa, mo bien sagrin pou zanfan, pou Rodrig, parski Rodrig, nou, nou ti pran Rodrig kouma enn ti lil trankil, mem pa ti ena ditou ladrog, nou ti pe kontan pou nou al dan Rodrig. Me aster kan to pe al dan Rodrig, to mem to pe per, to pa pe kone ki kote ena ladrog, ki kote pena ladrog. Me nou, nou swete ki lavolonte politik, ki tou bann dimoun bizin ekout sa parol la pou zot kapav met sa dan zot zorey, pou zot fer zot bann zanfan osi. Epi sirtou bann gran dimoun osi, mwa, nou dan enn zafer ki, so la, li sorti dan lakaz, bann paran osi bizin koumans ed zot bann zanfan, pou fer zot bann zanfan kone ki zot bizin pa al rant dan ladrog. Parski ena enn zafer ki nou bizin pran, nou bizin kone, nou bizin koumans depi kot nou avan. Si kot noumem nou pa pe koumans bien, be nou zanfan pou al lor lari partou. Me noumem nou paran, nou bizin koumans okip nou bann zanfan bien, get nou bann zanfan, dan ki sime nou bann zanfan pe ale, kot nou bann zanfan pe ale. Zordi zour, kan enn zanfan pe al lor sime, nou pa mem kone kot li pe ale, li dir nou li pe al get enn kamarad. Apre taler, to trouv li vini, lizie ferme, to mem to pa kone kot li sorti. Me mwa, sa grandar mo ete, mo pa kone ki savedir ladrog, mwa. Me mwa, mo le ki nou bizin kontign ale dan tou landrwa, marse, rod bann dimoun, fer zot fer bann kozri, fer bann dimoun konpran ki ladrog enn zafer ki bizin disparet dan Moris, sa. Mwa, mo pena bel soz pou dir, se tou. Mersi. Mersi, Angélique. Nou pa pou, san pli tarde, nou pou pas laparol a Dokter Sitadjnia Saminaden, ki fam antreprener, me osi sitwayenn angaze, politisienn seryez, e li pou dir nou inpe bann sif e kouma sa bann sif la dekrir lakatastrof ki ena pou sa pei la, pou nou bann zenes, pou bann fami morisienn. Sita? Merci, Daniel. Bonjour à tous. Bonjour à tou bann personn ki pe ekout nou. Bonjour à tous les internautes. Bonjour à tous les membres de la diaspora mauricienne. Azordi, letan nou pe vinn ver zot, nou pe aport bann sif, nou pe aport sa sitiasion katastrofik la devan zot. C'est à croire que vraiment, au niveau du gouvernement mauricien, pena ditou enn volonte pou fer quoi que ce soit concernant le fléau de la drogue. Nou ena enn Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, ki'nn vini, ki'nn dir nou, li pa dir kiksoz dan vid. Li'nn vini, li'nn dir nou ki li ena enn volonte pou fer enn konba, pou fer enn lager kont lamafia de ladrog. Ki li pou fer tou seki li kapav pou li kas lerin bann baron ladrog. Mais si c'était le cas, si la personne ki zordi à la tête du gouvernement, si nou Premie Minis, li vreman li ti anvi fer quelque chose, eski zot panse, de nos jours, aujourd'hui à Maurice, nou ti pou ena 150 000 konsomater ladrog? Eski zot panse nou ti pou ena 15 a 20 000 dimoun ki pe pike, ki pe pran ladrog atraver inzeksion? Eski ou panse ki zordi, kote reabilitasion, petet kote reabilitasion ena 100 dimoun ki seye, zot seye parski zot anvi sorti depi lanfer ladrog? Eski ou kone ke de sa 100 dimoun la, ena zis sink dimoun ki emerze, e sa sink dimoun ki emerze la, zot retonbe, kapav zis de ki resi sorti depi ladan? Me si vreman ti ena volonte politik, si vreman nou ti ena enn gouvernman ki ti konpran ke ladrog pe pouri lasosiete morisienn, mo pa krwar ki zordi zour nou ti bizin vini, nou ti bizin amenn sa bann sif la devan zot. Letan nou koz kote volonte politik, li inportan ki nou kone ki ziska prezan, dan 117 ka de bann gro sezi ki finn fer, bann sezi inportan, kot ena boukou kantite drog ki finn trape, eski ou kone ki zordi ziska zour, ena ke trwa lanket ki finn termine? Me bann leres lanket la ki pou fer? Kan pou resi terminn zot? Kan nou pou resi trap sa bann gro baron la? Kan nou pou resi amenn sa bann gro pwason la dan nou file? Eski nou pou pas nou letan, wi, vini tap lestoma, nou finn fer milie darestasion, nou finn trap milie droge, me ladan seki nou pa pe realize, ena bann sif ki pe manipile. Letan pe dir ki finn fer bann sezi, ki finn trap boukou, boukou bann droge, boukou bann baron de la drogue. Kelkepar, seki pe fer, se pe trap bann ti pwason, bann dimoun ki petet, kouma Dokter Nina inn si bien dir, zot ti kapav ena enn sans de reabilitasion, me letan pe met zot dan prizon avek bann baron, be, zot si zot pe konpran bann sime ki nou pa ti anvi ki zot konpran, e zot pe al dan sa direksion la, parski zot pe trouve ki gouvernman, li pa pe fer nanye. Zordi, ladrog pe infiltre lor lesol morisien, ke se swa par lepor, ke se swa par laeropor e bann lezot vwa anex. E ki le gouvernman pe fer? Pou ne pa dir nanye, okenn aksion. Nou koz enn tipe lor l'ADSU mintnan. O nivo de l'ADSU, l'ADSU, depi komie lepok, tou bann komision ki'nn vini, inn dir ke se enn institision ki'nn perdi so kredibilite. Dimoun nepli krwar dan l'ADSU. Se enn departman ki ti bizin anleve, ti bizin vinn avek enn nouvo sistem travay, petet vwar mem enn komision ki ti pou ena bann pouvwar pou pran bann aksion. Zordi, ena telman dout lor bann ofisie de l'ADSU. Ki travay zot pe fer? Eski zot si zot pa an konivans avek bann baron? Eski zot si, kelkepar, letan zot pe fer bann landing dan lakaz bann dimoun, eski zot mem zot pa deryer bann ka de planting? De lot kote, ena enn lezot lekip paralel ki finn met sir plas, le Special Striking Team, la SST, ki sipoze pe donn enn gro koudme, ki sipoze pe atak sa bann problem la alasours, me seki nou pe trouve sa fwa la, SST, li boukou pli interese avek le manm de lopozision. So problem, se boukou plis le manm de lopozision, kouma pou trouv bann mwayin pou fer de la represion, kouma pou anpes lopozision koze e kouma pou fer de sort fer dominer avek lapopilasion morisienn. Dan enn sitiasion koumsa, eski lapopilasion morisienn pe touzour krwar ki le gouvernman aktiel li pou fer kelke soz kont ladrog? Eski nou pe santi ena konpetans? Eski nou pe santi ena enn volonte? Eski ena enn angazman di gouvernman pou aport le sanzman? Mo pa krwar. Bann aksion ki pe ena aktielman, koumkwa nou dan enn veikil ki pena enn kapitenn e veikil la, li pe al so sime. Se pourkwa zordi nou pe tir lasonet dalarm. Ni Pravin, ni Navin. Ke se swa le gouvernman aktiel, ke se swa bann lezot parti politik ki zordi inn vinn ansam, mo pa krwar ki zot ena lavolonte politik. Hormi le Rassemblement Mauricien e Linion Pep Morisien, kot nou ena deza enn chart, nou deza ena bann aksion bien defini, nou deza fini koumans bann diskision an intern e nou pe vinn avek bann proze de sanzman. Mersi boukou. Mersi, Sita. Mersi, Sita. E mwa, pou ma par, mo ti a kontan partaz avek tou bann ki pe ekout nou e bann zournalis, nou fason ki nou, tou bann madam dan LPM, dan RAM, osi dan sime kan nou koze, sok, inkonpreansion, revolt ki nou gagne le 10 out, kan Pravind Jugnauth, le Premie Minis de se pei, finn konvie non pa bann zournalis, me bann direkter de pres a enn rankont e, kouma dir, san ki ti ena bann ONG, bann lezot akter ki angaze dan le konba kont ladrog, fair enough. Sa, taler nou pou gete dan enn lot vole, ki bann taktik bann fasis fer e ki bann domenn ki zot atake kan zot le pran le pouvwar absoli. Me sa, nou pou gete dan enn deziem vole. Me seki sok nou, se ki a la sorti de set rankont, ena Nawaz Noorbux, par kont, ki, erezman, li fer enn deklarasion kot nou kapav kone, e la, mo pou sit seki le zournalis ti dir, li paret, li, an parlan di Premie Minis, inpwisan, apre enn rankont ki inn gagne, ki inn konvie zot, inpwisan, kont sertenn dimoun ki pe okip sertenn pozision dan bann institision. E Nawaz Noorbux, si mo sit li, li dir, be sa sitiasion la, li plis ki inkietan. Ah ba wi. Li plis ki inkietan. Li inadmisib. Nou, o nivo di LPM e di RM, li kler ki vedir sitiasion Premie Minis sa pei la nepli pe handle. Li ki pe tap lor tou radio, lor MBC pou dir mo pe kas lerin lamafia. Ah be, li pa pe kas nanye, mo krwar. Bannla pe kas ne serait-ce ki so lotorite antan ki Premie Minis. Si ou dir mwa ki ou, ou alor ou les antann, ou les konprann, e se pa premie fwa ki nou Premie Minis dir ki lamafia finn infiltre dan bann institision. Si ou antan ki Premie Minis, ou pa kapav revok sa bann dimoun la, sa voudre dir kwa? E sirtou dan bann institision inportan, sa voudre dir ki ou a la mersi de la mafia. Mo pa kone si Pravind Jugnauth inn dir sa pou ki li swete petet o fon de limem ki ena enn revey di pep e ki fors li pou ale. Parski kan ou pe dir ou antan ki Premie Minis, ou ki fer ou seval de batay ladrog, mafia ladrog, ou pe dir ki bannla dan ou prop institision d'Eta. E kan nou pe get bann sif ki dir lor bann ladrog ki pe sirkile dan pei, ki pe sezi, nou tann par miliar. Nou nepli pe koz milion, nou pe koz miliar. Sa vedir, seki sa vedir, vedir ki nou fini fransi sa sey ki pa ti sipoze fransir. Nou vinn enn narco state. Nou pe ena enn lekonomi paralel ki larzan la sorti avek trafik ladrog. E le Premier ministre de ce pays dir nou ki li pa pe kapav fer nanye. Premie reaksion, si ou pa pe kapav fer nanye, e ki vedir ou pe met lavi bann fami morisien an danze, ou pe met lavi bann zenes an danze, bann zenes ki ou pe apele zordi dan Sun Trust pou rankontre zot, e ki ou pe dir ou inkapab, me ou ena enn sel solision, ou bizin ale. Ou bizin donn eleksion. Ou les lezot dimoun ki kapav, ki ena volonte konbat sa. Parski pa zis dir mo anvi. Bizin ena enn reel volonte politik. Bizin ena enn reel leadership. Parski li vre, li pa enn konba fasil. Me lavolonte politik, li sertennman pa la. Kan dan parlman, letan poz Premie Minis, be par rapor a komision lor ladrog ki ti prezide par Paul Lam Shang Leen, kot inn arive? Repons, 85% inn fini, res 15% e desam 2023 pou oke. Be ki 85% inn fini? Be sa rezilta katastrofik la, se sa 15% la la, 15% de tro kot ou nepli kapav, kot ou napa le kone ki ou pou fer, kouma pou fer, ki bizin fer. 15% ki reste, kestion, eski se sa 15% la ki reste la, ki ou ena ou Attorney General ou Minis de Lagrikiltir, be donn terin Franklin pou fer rave party kot ladrog be sirkile, kot ou biro be donn, renouvle paspor, be permet, malgre ki Interpol Inn tir lasonet dalarm lor Franklin, Franklin sirkile, vwayaze apartir de nou pei pou al ayer, donk Madagaskar e La Réunion. Eski se sela ki apel kas lerin lamafia? L'aveu d'échec inn fini fer le 10 out. San, se vre ki se ti raporte, me nou ena, e nou konn le serye d'enn Nawaz Noorbux antan ki zournalis, nou pena okenn rezon de doute de se serye la. Ester la, kan ou dir mwa ki bann dimoun, boukou deklarasion fer, ki pou al La Réunion, be ti bizin paspor, li ilegal. Non, li pa forseman ilegal, parski bann Reunione vinn Moris san paspor. Donk, ena kanmem, kan ou fer bann trete de Genève, fer ki ena li enn doub akor, savedir, kan enn dimoun vinn kot ou san paspor, vedir ou kapav al laba san paspor. Si pa'nn fer li, vedir ki ou pa pe metriz okenn trete, ou ankor pe fer Morisien pe bizin vwayaz par paspor, deza. Me seki inkiet mwa, e inkiet nou isi, e ayer bann lezot kamarad ki pa lor sa plato la la, se ki lor La Réunion, nou sipoze ena les eaux territoriaux, sipoze et defann par osi bann Lafrans. Or, kouma sa vinn enn paswar? E pourtan, zour lindepandans, le 12 mars, ou trouv bann la, Franse, Indien, vini, vinn fer bann parad. Me ki pe arive? Eski sa vedre dir osi ki Lafrans li pa pe kapav prezerv so teritwar, oubien ki sa biznes la, parski la, mazoriterman, dan seki bann sezi ki nou pe gagne, nou trouve ki boukou ladrog sorti lor La Réunion pe vinn Moris. Donk, plak tournant, se teritwar morisien, me osi teritwar franse. Ki pe arive dan sa zonn la? Eski bizin, ou alor eski li pa nou devwar la, demann tou bann parlmanter, tou dimoun ki interese, ki vremem ena a ker le bien-être de ce pays et de la famille mauricienne, be ekrir bann instans internasional si nou nepli kapav. Bizin fer apel a bann instans internasional. Parski nou, nou pa pou kapav kontigne lane apre lane, komision apre komision, san ki trouv okenn rezilta. E sak komision, se de milion e de milion ki pe ale. Si zame bann mezir la pa pou met an plas. Enn sinp ti lexanp pou montre ki pena enn volonte politik vreman. Se ki dir vini vinn denonse bann whistleblower. Eski ou kone ki ena enn misie ki'nn denonse la? Li gagn, vedir li, li nepli kapav travay pou so sekirite, so fami depann, vedir li bizin enn larzan. Leta bizin kapav soutenir li finansierman. Li gagn zis 6000 roupi. Enn dimoun kapav, enn fami kapav viv avek sa? E pa bizin dir ou, vedir fami inn fini kase. Dimoun la, li pa mem gagn 13e mwa. Alor sa, tou pansioner gagn 6000 roupi avek 13e mwa, li sa osi pa gagne. Ki vedir, dan larealite, bann dimoun ki krwar ki zot kapav denonse, li pa vre. E sa pou demotive, li kler, ki lezot pa pou swiv lepa. Non, non selman sa, kan nou pe get otour de nou, nou get bann parlmanter, nou get bann parlmanter de lopozision osi. Eski vremem ena enn volonte pou pous sa gouvernman la? Eski zot, kan zot ti la, eski ti ena enn reel volonte? Nou dir non. Donk, lepep, e azordi partikilierman, li bien sinbolik sa, au cours de la journée de la jeunesse, nou pe demann au peuple mauricien, a tou dimoun ki santi li konserne, parski personn, personn pa alabri. Vini, vinn rezwenn nou. Anou met latet ansam, anou met nou volonte ansam pou nou konbat sa fleo ki pe detrir nou zanfan, nou fami, e kouma Sita inn dir ou, Ladan ena zis de ki kapav sorti. Lor sink, lor 10, ena zis de. Avan, li deza bien, bien tar. Me avan ki nou pei fini net, ki nou bann zenes, bann ki ankor reste, zot vinn bann lok imenn. Parski ladrog linn rant dan lekol, linn rant dan lekol primer, linn rant avan enn zanfan ne, kouma li ne, bann dokter pou dir ou, bann infirmier pou dir ou, nou gagn bann zanfan ki ne avek bann kriz, ki zot mank ladrog. Bizin, malerezman, bizin kasienn, vedir pe bizin pik zot avek ladrog pou zot kapav viv. E sela, vedir le sistem edikatif morisien ki pe arive. Seki ou ena boukou bann zanfan ki pa pe kapav konsantre, parski dan zot disan ena deza enn proporsion de drog ki fer zot pa kapav swiv. E tou sa, se enn bann zenes ki preske, nou kapav dir, nou pa pou dir li mor, me li an gran, gran difikilte. E ki ena bene, e ki nou kone oblize pou bizin donn zot ladrog. Se tou sela ki inkiet nou. Se tou sela ki nou, o nivo di LPM e RM, nou pe dir, vini, arete vinn dir, si pa Navin, Pravin. Nou sosiete inn kangrene. Il est temps pou ou vini, ou dir, be, anou isi, nou ena enn volonte de get an avan. Anou sanz sistem la. Parski se sa sistem la ki pe permet tou sela. E sistem la, li kapav sanze, parski se nou, nou ena bann zom e bann fam de bonn volonte. Mersi. Kestion? Dan lepase, le mouvman patriotik ti fer bann kozri, mo krwar ti fer trwa kozri avek de spesialis de La Réunion, ti vini. Wi, wi, exakteman. Zot travay dan zot program elektoral pou baze inpe seki bann done ki ti rekeyir a Belle Rose e a Quatre Bornes. Wi, exakteman. Nou ti fer efektivman bann konferans avek Dokter Mété, Dokter Paratian. E nou ena tou bann done, nou ena tou bann formasion ki nou kapav fer. Setadir ki, seki inportan, se ki lareabilitasion, nou pa aret koz sa. Kifer ena enn esek de lareabilitasion? Parski li pa fer korekteman. Si nou ti fer li a grann esel e korekteman, nou ti pou kapav gagn enn rezilta meyer. E se seki se pas dan boukou, boukou pei. Nou pa kapav invant larou. Li deza la, sa bann program la. Nou sinpleman bizin al rod li, amenn li. Tou dernierman, zot ti dir ki zot pou kapav pran bann etranze, bann dimoun sorti Langleter. Me kot pou al rod sa bann dimoun la? Li pou kout nou ser. Nou ena deza bann dimoun ki vini. Pa selman pou nou zot ti vini, hein. Nou ti met zot an kontak avek le gouvernman alepok. Donk, si gouvernman alepok, setadir MSM mintnan, parski ti deza arive ki MSM ti o pouvwar, si MSM pa'nn pran sa a bra lekor e ki zot pa'nn interese ar sa, nou poz nou kestion, eski zot mem pa ladan? Kone dimoun pa kouyon, zot kone ki kestion bizin poze. Petet zot deza, zot mem ladan e ki zot pe met sa bann tretman la sou tapi. Adiksion, ke se swa lalkol, ke se swa kikenn drog, lalkol, lasigaret, ladrog, kom le kanabis, leroinn, kokainn, et cetera. E bann drog sintetik. E sa, nou pa pe rann nou kont ki dega li pe fer. Si nou pa aret sa, nou bann zenes pou fouti, kouma mo ti dir taler la. E mo pez mo mo, pa pou ena personn pou kapav vinn sov sa lil Moris la. E anplis, bann sa ki ankor an bonn sante, zot pe ale. Wi. Zot pe kit sa pei la. Parski zot pe fwir, non selman parski pena travay, me parski pena okenn priz an sarz de sa bann dimoun ki tom dan ladrog. Wi. E o nivo di LPM e di RM, lor la, nou toutafe dakor. Se odela mem de laprevansion, bizin anpese le pli posib ki sa arive. Se pou sa ki nou, nou moto se zero tolerans anver bann trafikan de drog. Si ou pa permet ladrog rantre, si tou le semenn ou pa dir ladrog pe ogmante, li finn vinn enn pri, kouma enn surenchère, tou le mwa li ogmante. Vedir ou pe kree enn valer marsann, ki ou fer ki dimoun la anvi vann li, parski sa vedir big money. Dayer, se ki ki met bann pri la? Donk, e sa bann pri la fer par lapolis, se li ki dir, e mo'nn deza dir li dan enn konferans, si ou, par exanp, si ou pran ganja, si zame ou al derasinn sa, si zame ou pa ti met enn pri, ou ti dir kouma dir enn move zerb sa, ale zete, brile, personn pa ti pou vann li, pa ti pou ena sa kalite la. E kan ou permet ki dimoun rant dan bann landrwa pou li al aste, ne serait-ce ki ganja, li gagn an kontak avek lezot hard drugs, li gagn an kontak dan enn sosiete ki pe permet ladrog dir d'antre. Donk, tousala pou vous dire, si ti ena enn vre volonte politik, nou pa ti pou mem la pou bizin dir, prevansion ti pou vinn enn zafer toutafe normal e fer li korekteman, me nou ti pou al lasours. Fode pa ki ladrog rantre. Wi. Bon. Mo ti a kontan zis razoute ki, kom nou bann madam la, e ki nou tre konsian de sa, ladrog pe feminize, ena de plus en plus bann tifi ki pe droge. E kom Daniel fek dir, sa vedir ki nou ki ena laprokreasion, setadir ki nou, nou prokree. E si nou, dan nou disan, nou ena sa, nou pou transmet li avek nou bann zanfan. E li pou vinn de plus en plus difisil pou reabilit sa bann zanfan. Donk, seki ve dir, mwa, ti ena le fam alkolik, mintnan nou ena bann boukou, boukou madam, mamzel, trouve deor, bann sant dapel, zot an poz, zot pe fime. Mintnan, ladrog osi, nou rant dan sa. Setadir, le trwa piblik. Wi, toutafe. E tou bann travayer sosial, tou bann ONG, si Premie Minis la li pa tro kone, li kikfwa ti pou bizin get bann ONG, me li ena pou get ninport ki dimoun ariv pou dir ou. E pi avek ladrog, nou ena osi le HIV, le sida, ki pe propaze. E kouma mo dir ou, le pir, se ki ena bann zanfan ki pe ne droge. Donk, pou vous dire kouma nou sosiete pe ankor angrene. Ti ena enn proze dan lezane 70, gouvernman de lepok, Chacha Ramgoolam ek le diosez de Port-Louis, mintnan li apel le centre de solidarité Yaroze. Ou trouve ki sa l'ONG la, mintnan, li ena le soutien, alor ki li pe fer prevansion, li pe ed bann dimoun dan de sant, mo pa pou dir le non parski mo kone. Sa osi, panse ke se enn aveni pou zot program, e ena sa bann ONG ki pe fer dezintoxikasion, reabilitasion, e refer zot pou enn lavi familial. Li, nou, nou travay avek tou dimoun ki pre pou ede pou konbat sa fleo la. E pou reponn a ou kestion, wi, pou bizin travay avek bann ONG, pou bizin ed bann ONG ki deza ena le savoir-faire, lexperyans, parski se osi enn gro, enn long seminnman, bizin ed zot. Me an premie lie, li devwar enn gouvernman responsab met an plas bann instans kot pou konbat e pou permet laprevansion e osi akonpagn bann dimoun dan zot seminnman, kan zot emet le dezir darete. Donk, si gouvernman ne zis kont, si lasosiete kont zis lor bann ONG, li pa sifizan. Gouvernman pa kapav lav lame apre li dir ONG. Parey kouma ena enn fenomenn interesan ki ed boukou dimoun. Tou le semenn, tou le zour, ou antann dan radio, mo apel X, Y, Z, animater radio pou regle mo problem. Wi, li bon, me fode pa ki nou, Morisien, nou trouve ki sa, li vinn enn zafer normal. Se pa lavwa ki fodre. Gouvernman ena enn responsabilite regle bann problem. Over and above, bann lezot kapav vini pou ede. Me li pa lasolision sel. Osi, mo ti tenir a azoute, nou bizin ena enn lapros imin letan nou pe koz bann dimoun ki an faz de reabilitasion. Laparti de rehab, se pa selman lapersonn ki sou linflians de ladrog, se osi bann fami. Parski nou bizin ena bann selil psikolozik, parski tou bann dimoun ki otour de sa personn ki dan ladrog, zot tou zot pe soufer. E le gouvernman pa kapav lav lame avek sa bann fami la. Parski sa soufrans sa bann fami la, kelkepar, ena souvan bann mama, bann papa ki mo'nn zwenn, ki zot dir preferab sa droge la, sa zanfan ki dan ladrog la, li mor, ki li kontigne kouma li pe fer. Se pourkwa se pa selman laparti reabilitasion, se osi laparti selil psikolozik, soutien a lafami. Enn zafer ki nou bizin razoute, nou pa kapav zordi koz lor ladrog san koz lor program metadone. Metadone, se enn sibstiti de bann opiase. Setadir ki nou pe ranplas ladrog par enn lot drog, me ki fer enn mwindre mal. Si nou koz lor metadone, se tre bien, me selman avi bann la pou res lor la. E souvan, ena ki relaps, zot re-retourn, dayer, nou bien kone ki ena, zot pa aval li, zot re-al vann li, et cetera. Donk, kapav ena bann trafik a se nivo la osi. Me si enn fam, e mo repet li, enn fam, mem si nepli pe pran ladrog, li pe pran metadone, li kanmem sou ladrog. E sa program donn distribision bann injektab, pou bann, non, bann injeksion pou kapav pike, se tre, tre interesan parski se pou evit lamaladi kom le HIV, sida. Donk, mo krwar ki li a bout de souf. Donk, nou, nou ena kanmem enn direksion ki nou pe pran pou get bann lezot alternatif a la metadone. Ena lezot molekil ki nou kapav donn sa bann dimoun la. Donk, tousala, nou pa kapav dormi lor nou lorye. Sa gouvernman la, li fer li. Gouvernman avan ki ti met sa an plas. Avan, mo le dir, avan 2014. Li bien, a enn sertin moman, se te bien. Me la, nou pe trouve ki ena bann relaps, ki ena bann, li nepli osi successful, li nepli ena sa sikse ki ti bizin ena mintnan. E pou klor sa sapit la, nou dir prevansion, me reabilitasion, li plis ki inportan. E la, nou fer enn rekil extraordiner. Kan Rama Valayden ti Attorney General, li ti'nn vreman milite pou ki kanmem bann minor offence, li pa res lor ou sertifika de moralite. Kouma ou le ki enn dimoun ki, si pa inn gagn li, li fer enn zafer ki pa si grav, me ki li pey so pri a lasosiete, li antrenn sa toutlelong de so lavi. Vedir ou pe anpes li kapav reintegre lasosiete parski zame li pa pou gagn travay. Donk, vedir sa gouvernman la, so manier de voir les choses, li pa pe konbat lasosiete, li pa pe permet dimoun reintegre. Pa avek enn sertifika de moralite ki res lor ou latet kouma enn epe de Damoclès, zame ou pa pou permet sa dimoun la, e biensir, li pou re-rekoumanse. Madam, taler ou dir lasitiasion inn agrave, donk, ok, de lopozision, ti laba, li isi, fer le konsta. Kouma explik enn pe lantre de ladrog dan Rodrig? Anfet, ladrog dan Rodrig, ladrog dir, pa ti telman ena. Anfet, ladrog Rodrig, se ti ena gandia avan. Me apre, aster ki gagn lezot ladrog pli difisil, pli, voilà. Leroin, wi, anfet, preske tou seki ena Moris, ena Rodrig. Mo pa kone kouma li vini, si ena amenn li, kouma li arive. Parski nou enn paswar, nou teritwar, se net enn paswar, pena okenn kontrol. Vedir, tan ki ou kapav touye, be le marsan de ladrog, li dan so zardin, li pase, li gagn sa sertifika, certificate to kill, enn sertifika pou tue. Zisteman, pou nou koz, nou demann lakolaborasion, ou kone o nivo de la CEWI, ena bann travo, e ke larme franse ti plis atire par lapes ilegal, par lapes ilegal. Me ena le sousi de zone internasional, setadir 12 000 avek pei, ou pa kapav rezonn enn bato, li rant dan, ena lalwa internasional, se la navigasion osi ki permet ki, kan bato la rant dan teritwar, ou pa kapav fer nanye, amwin ki ena enn derogasion de Zeta. Wi, kan li deor, me kan li pa kapav res andeor e li vinn tous ter, non, nou bizin et lozik ladan, hein? Vedir, li pa kapav deor, pou li vinn tous later, fode krwar li pe rant dan lezo teritorio. Donk, e bizin ena enn sirveyans korek ki pou anpes sela. E donk, si pa pe fer li, se ki se enn mank de volonte e kitfwa tonp pli interesan e ki kitfwa enn pep ki pe mor, sa pa interes bann gran pwisans. Donk, ki pe ede. Dan le dernie ka ki'nn aret bato a lil de La Réunion, be, depi sistem navigasion, donk, li pa pe trasab parski li an desou di radar. E sa, se enn sistem pou kone ki bato osi. Savedir ki bann ki fer le vwayaz an glob ziska lakot lemond, laba, zot kone kouma detourn le sistem, a ki distans zot Vedir, ou pe dir mwa la, larme fransez bizin vinn pran enn kour, petet dan Grand Gaube. Non, pa pe dir. Non, sa se... De toute façon, zot enn pa an avans, hein. C'est toujours le cas, la mafia enn pa an avans. Kouma dir, ratrap sa pa la, oubien nou pran le pa lor bann. Oui, exactement. Me nou bizin investi, nou bizin kolabore, c'est ce qu'on a dit. Dernie kestion, le 17, zot pou dan Sainte-Croix, se enn kartie so. Petet lasitiasion inn sanze avek letan. Eski le size de ladrog pou enn size inportan pou zot bann partizan, alor ki bann, nou konn bann baron pou zot, Me pa zis dan Sainte-Croix ki ena baron, hein. Nou, nou al partou dan lil. Non, non, mwa, e mo pe koz de Mont Gré la, mwa, mo pe koz ayer, wi. Non, mo redir, Sainte-Croix, mwa, mo pa ti pou pinpoint enn landrwa. Sertennman, ena enn gro problem laba, e sa pa pou anpes nou koz seki pe pouri lasosiete morisienn. Parski dan Sainte-Croix, ena bann fami ki pe soufer, ki pe aspir a viv korekteman e aspir o boner, a lape, tou kom ayer dan lezot rezion de lil. Se pou sa ki mo dir, fode pa ki nou get ladrog kom zeografikman dan enn bann landrwa selman. Li partou dan lil, e mo redir, li mem dan lekol primer. Sa, nou bizin, e tou le milie, tout le kominote. Fode pa nou tronpe lor la. Taler, nou pe ouver la konferans de pres avek la Journée internationale de la jeunesse. Ki ou dir bann seki pa interese lapolitik, bann seki pe aprann, apre zot dir, "Papa, maman, je reste là-bas, je fais ma vie, je vais pas retourner." Ki sa mesaz pou zot, alor ki ena enn eleksion, kot nou trouve ke le zenn ti vinn enn, kouma dir, enn elektora non neglizab? Wi, ki nou dir zot, nou dir zot, vini. Vinn zwenn nou. Vini, anou respir lespwar, parski nou, nou la pou permet a sa pei la sorti dan gouf ki li ete, e se avek lazenes. E kom touzour, dan tou le pei di mond, ou pou touzour ena bann ki pou al imigre, dot ki pou vini. Me mwa, mo refiz krwar ki bann zenn, se pa ki zenn pa interese avek lapolitik. Zenn fatige kan tourn ki vir vir, ki tourn antann, Navin, Pravin, Pravin, Navin. Nou, nou pe fer, ofrir otre soz. Deza, nou pe donn enn refleksion, nou pe donn bann solision, nou ena enn program. E le Premie Minis, li pou vini an tan e lie. Se pa sa lapriorite, me li inportan pou nou. Me LREM pa propoz enn Premie Minis, ou dir li, Navin, ou dir vot nou, vot sa, Premie Minis. Wi, mo pe redir ou, pou nou, non, pou nou, si ou pe le met bann non, tan mie, mo les ou sa, me seki mwa mo pe dir ou, nou vreman preokipasion premie, se idantifie bann mal nou fini fer li, ena bann propozision, gagn ladezion bann lapopilasion, e ansam nou pou pran laviktwar. E forseman, ou pou gagne kan anons eleksion, ou pou kone kisannla nou pe propoze kom Premie Minis. Non, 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 li pa tro tar, nou deza ena enn lekip, pa per ou, ou eli enn Premie Minis, sa pa sanze. Nou, nou pe le sanz sistem. E se sa, nou bizin sanz sistem. E avek sistem, pa per, mo pa preokip ou, fode pa ki nou fer enn fiksasion lor Premie Minis. Anou fer enn fiksasion lor kouma pou sanz sa pei la. E biensir, li pou vini avek des hommes et des femmes. Qui sera Premier ministre, un homme, une femme, vous le saurez au moment venu. Comme on le dit si bien, en temps et lieu. Mersi boukou.